Hello, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ. Awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ g'a gu heh chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh taˇ pehˉ taˍ. Faˆ va htaw ve awˬ lawn a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo faˆ cheu jaˇ meuˉ jaˇ ve pa taw, faˆ va htaw tuˬ awˬ pon awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi ve hk'awꞈ k'ai leh faˆ va teˇ maˬ yuˬ e laˇ ve ceˇ. Faˆ va oˇ ve hk'awꞈ htaw tuˬ ve htaꞈ faˆ yehˉ cawˬ jaˆ nyi-a leh mawˬ htaˇ, pa oˇ htoˇ faˆ htaw tuˬ ve va k'oˆ ve pa taw yawˇ kawˆ jaˇ. Ca g'aˇ ca va kuiˬ g'aˇ ca peu kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ baˬ awˬ g'euˆ tawˆ e leh g'aˇ hpu k'aꞈ k'oˆ piˇ ve, G'aˇ hpu k'aꞈ-oˬ, g'aˇ hpu k'aꞈ-oˬ, aˉ hk'aw faˆ g'a faˆ va htaw ve k'oˆ maˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve, faˆ va htaw ve faˆ yaw tuˬ nawˬ faˆ yaw tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui g'aˇ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh maˇ ga piˇ ceˇ. Hk'e te leh faˆ chi kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ leh teˇ pawˆ vaꞈ geh k'awꞈ k'ai ve, Va-oˬ, va-oˬ, oˇ yehˬ hk'aw faˆ va htaw k'oˆ ma hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Faˆ va htaw ve nawˬ aꞈ yaw ve ceˇ yehˬ ngaˬ hui vaꞈ hk'aˬ hk'e te yaw, ngaˬ hui vaꞈ maˇ caˉ daꞈ, nawˬ ve faˆ va awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ haˉ k'ai ngaˬ shoˍ shaꞈ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh faˆ chi kaꞈ vaꞈ geh k'ai g'a maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ nuˇ geh k'awꞈ k'ai ve, Nuˇ loˇ, nuˇ loˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chi aˉ hk'aw faˆ va htaw ve k'oˆ ma, faˆ va htaw ve k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'o, nawˬ hk'e faˆ va awˬ, ngaˬ hui hk'e ve nuˇ a hk'aˬ hk'e te ca caˉ daꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e ngaˬ hui aꞈ yaw hk'aˬ hk'e te yaw g'a-oˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ taˇ k'ai, nawˬ hk'aˇ nawˬ faˆ va htaw k'o taˇ k'ai. Nawˬ aꞈ kaˇ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui nuˇ a maˇ nu faˆ va, ngaˬ hui nuˇ leh maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'o, faˆ yehˉ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ, awˬ ceˬ k'awꞈ hk'aw vaꞈ ve tawˆ la maˇ gaˬ. Mehˆ meuˇ naˆ la leh awˬ hkawˇ chehˇ kaꞈ kaˇ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ shehˍ hpaˇ shehˍ ma, Oˇ, faˆ yaw mehˍ, faˆ yaw mehˍ k'oˆ ca g'uiˇ nyi la htaˇ, awˬ miˇ ma laˬ ve law ceˇ, awˬ miˇ ma vuiˬ htawˆ sheˍ ve yoˬ. Vuiˬ k'oˆ ve chaw naˆ hoꞈ ve pa taw, aˬ miˍ maˇ yuˬ la pa taw, oˇ k'ai leh aˉ hkui sheh htawˆ laˇ ve k'o naˉ, aˬ miˍ yuˬ la k'o k'awꞈ maˇ nyi htaˇ vuiˬ htawˆ ve ceˇ. Faˆ va hk'aw vuiˬ mehˍ tu ceh yaw ve law ceˇ. Vuiˬ chi faˆ ca g'aꞈ jaˆ leh, mehˍ tu chi faˆ va yaw sheˍ ve pa taw, awˬ shehˍ ma laˬ leh htawˆ keu sheˍ ve. Chi pa taw maˇ hpehꞈ-oˬ, vuiˬ htawˆ, vuiˬ htawˆ, vuiˬ htawˆ k'o htawnˍ ma g'a te ve le k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai tuˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve aˬ. Oˇ vaꞈ hawˉ k'ai, vaꞈ hawˉ k'ai. Vaꞈ hawˉ a leh, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'awꞈ chehˇ, naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu chi htaˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve aˬ k'o, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, g'aˆ cawˇ taw piˇ k'oˆ leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ leh g'aˆ cawˬ ve kaꞈ tiˇ pehˍ sheˍ leh g'aˆ cawˇ g'uiˬ te taw piˇ ve hk'e kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ leh maˇ na-e law ceˇ. Maˇ na-e pa taw, awˬ miˇ ma chi suh leh k'awꞈ la ve awˬ hpawˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma suh pa taw hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve nuˇ teˇ hkeh dawˆ pehˍ a leh, awˬ bon te piˇ a ve yoˬ. Ngaˬ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve, g'aˆ vaꞈ nuˇ faˆ yehˉ htaꞈ maˇ ga piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ faˆ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ kaꞈ, yawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, ngaˬ hui hk'e le maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui aꞈ hteˇ lehˬ heuˆ la kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui laꞈ pehˇ pehˇ leh maˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ 12, ka naˆ 21 leh 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, mehˆ shiˍ leh hkui sheh htaꞈ, hkui sheh maˇ heˆ pa taw, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12, ka naˆ 21, mehˆ shiˍ lehˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ laꞈ sheh htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Oˉ k'oˍ htawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ hkui sheh htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ hawˉ g'aw k'ai k'o hk'a biˇ mawˬ le. Awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, laꞈ sheh leh mehˆ shiˍ awˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ loˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ, maˇ caˉ daꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw laꞈ sheh maˇ pehˉ taˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi laꞈ sheh pehˉ maˇ hpehꞈ, caˉ daꞈ chehˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ, Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ leh mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ maˇ caˉ daꞈ-o ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha te taˍ ve, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, meuꞈ keu shawˍ lawˉ ceh nyi leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e te pa k'ai tuˬ ve tehꞈ ca la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ a naˉ cawˬ cawˬ chehˇ-aw. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve chaw yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve nawˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ leuˉ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve cawˬ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ laˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve awˬ cawˬ teˇ maˬ hpaꞈ teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ tcuhˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve, ngeh daꞈ ve, maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve pa taw, hpanˍ ceˬ taˍ ve laꞈ meuˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ, maˇ g'a te mehˍ tuˬ, maˇ g'a te luˬ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve k'o, taˍ bawˆ paˆ oˇ ceˬ naˇ, environment, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ htaꞈ htu baˬ jaˇ k'o, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ la ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai la ve, miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ duˇ leh shi shehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ duˇ jaˇ k'o, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ la leh, iˉ kaˆ htoꞈ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ hk'aw tawˆ la ve, mvuhˇ hk'awˇ dehˬ teˇ hpaˍ hk'aw tawˆ la ve awˬ shaˉ pa taw, nawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve ozone k'oˆ ve tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceˬ pawˍ e htaˇ, mvuhˇ naw ma lo ce la ve mvuhˇ nyi g'euˆ chi chaw yaˇ ve awˬ shaꞈ heuˆ leh chaw teˇ hpaˍ tzuhˆ ve naˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw hpehꞈ la ve, teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, chi teˇ hkui shaˉ g'awˬ caˆ caˉ daꞈ ve coronavirus awˬ pfuhˇ ma teˇ ceuˬ le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, ponˬ naˉ geh cawˬ ve tehꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ. Ponˬ naˉ geh cawˬ ve awˬ pfuhˇ ma yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ yawˇ hk'aw chehˇ ve hpehꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ, haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ bawˆ paˇ ve, haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ te luˬ ve, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htu baˬ ve, yawˇ hui chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aw lo chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma chi yawˇ hui ponˬ naˉ geh chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha k'awꞈ pa leh chaw yaˇ geh k'awꞈ chehˇ a laˇ k'o, awˬ hoꞈ ha pa laˬ ve oˇ awˬ pfuhˇ ma oˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ geh chehˇ chaw yaˇ naˬ la ve naˉ, shaˉ g'awˬ caˆ hk'aw lo ve k'o suh la ve COVID 19 k'oˆ chehˇ ve. Oˇ k'o chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la leh k'o, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ maˇ haꞈ shaˉ ve, yehˇ poˬ yehˇ leuˉ ve, te poˬ te baˬ leuˉ ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ maˇ chehˇ ve, teˇ maˬ hpaꞈ teˇ maˬ, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw, maˇ taˍ uiˍ leh G'uiˬsha hpanˍ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ shawˍ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ cawˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te luˬ maˇ hpehꞈ, te mehˍ maˇ hpehꞈ, chi ve htaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw yaˇ chaw chaw kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'o teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, mehˆ shiˍ ve kanˉ laꞈ sheh, laꞈ sheh ve kanˉ hkui sheh, hkui sha ve kanˉ awˬ hpfuhˇ k'oˍ, teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ maˇ loˍ, nawˬ aꞈ maˇ cuˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ laꞈ sheh naˍ laˇ k'o, laꞈ sheh naˍ ve aꞈ chi aꞈ nyi a leh mehˆ shiˍ awˬ yawˇ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh chehˇ maˇ hpehꞈ. Laꞈ sheh naˍ ve aꞈ mehˆ shiˍ g'a nyi ga piˇ tuˬ yoˬ. Hkui sheh naˍ ve aꞈ kaꞈ mawꞈ k'aw g'a ga piˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ kaˬ naˍ laˇ k'o, teˇ to ma hk'a peu-eˬ kaꞈ jaweh ve awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ laꞈ pehˉ maˇ pehˉ taˍ tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ g'a k'o, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ pehˉ pehˉ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ ca cawˬ la ve. G'uˇ suhˍ tawˆ la k'o lehˆ paiˆ k'o naˉ, yaˇ htaˇ k'o lehˆ paiˆ k'oˆ ve naˉ, laꞈ sheh pehˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui laꞈ sheh teꞈ chiˉ taˇ te, ngaˬ k'oˆ hkawˇ ceh tiˉ naꞈ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htawˇ k'oˆ tehꞈ k'o, maˇ daꞈ law. Chaw yaˇ ve laꞈ sheh laꞈ sheh pehˉ tuˬ mehˆ, chaw yaˇ laꞈ sheh k'oˆ chaw teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ tuˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ g'a te leh laꞈ sheh chi pehˉ tiꞈ a k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve yoˬ. Tawˇ g'aw ve teˇ hpehꞈ ve, tawˇ g'aw ve kaꞈ maˇ tawˇ g'a laˇ k'o leuˇ ve, maˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve. Laꞈ sheh k'oˆ ve chi awˬ pehˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw laꞈ pehˉ pehˉ ve yehˇ ve maˇ daꞈ. Laꞈ pehˉ taˇ pehˉ le ngaˬ hui ve laꞈ sheh. Leuˉ leh yaꞈ nyi laꞈ sheh maˇ pehˉ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw, ngaˬ hui venˇ hk'aw ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ chaꞈ awˬ chiˆ teˇ hpaˍ baˬ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o, laꞈ pehˉ taˇ pehˉ taˍ. Oˇ ve htaꞈ g'awˇ leh ngaˬ hui awˬ peuˬ taˆ keu kuiˬ hk'aw baˬ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ maˇ heˆ ponˇ hk'aw keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ chaꞈ awˬ chiˆ teˇ hpaˍ htaˇ hk'a yaꞈ hk'aw g'awˆ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ dawˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui dawˬ ve iˉ kaˆ bawˇ chi g'aꞈ hk'aˬ g'aꞈ hk'aˬ taˇ g'awˇ baˬ taˇ, oˇ kaˬ lo keu kuiˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca keu tuˬ awˬ pon, loˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ aˉ naw behˇ ve teˇ maˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a ce ce, ciˉ hkuiˇ ceh kaꞈ maˇ g'a hpeꞈ paˍ, daꞈ ceh hk'e ceh daꞈ kehˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Facebook hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui hehˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ ha te taˍ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ tuˬ shiˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ nyi le le daꞈ kehˬ tuˬ shiˆ leh, awˬ chaꞈ awˬ chi keu kuiˬ hk'aw keu chehˇ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ chaꞈ awˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ teh kuiˬ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ loꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ dawˬ peuˬ ve bawˇ teˇ maˬ k'oˆ ve chaw yaꞈ k'aw hk'oˆ lo teh tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ yuˬ leh oˇ garbage hk'aw keu tuˬ loˍ ve, a maˇ pon htaˇ hk'aˬ yaꞈ hk'aw ngaˬ hui keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve a mawˬ k'o, laꞈ pehˉ taˇ pehˉ taˍ leuˉ leh, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi k'oˆ ve chaw chehˇ kuiˬ maˇ cawehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon laꞈ pehˉ taˇ pehˉ taˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, paiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˬ tu piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh taˇ pehˉ taˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ g'awˬ tu g'a ve chaw, yawˇ paˍ ve chaw g'awˬ tu laˇ tuˬ loˍ htaˇ, nawˬ maˇ g'awˬ tu piˇ piˇ tehꞈ laꞈ sheh maˇ pehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ nyiˇ shaˍ maˇ k'a naˉ ve k'awˇ teˇ teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw nyi htaˇ, Daˍviˆ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ yawˇ hpaw toˇ ve lo hehˉ puiˉ hehˉ lo hpaw hpaw toˇ ve awˬ yanˇ teˇ chi shehˆ k'awꞈ hk'e maw ve, hpaw toˇ hpaw toˇ a leh yawˇ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ yawˇ na taˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˇshehˆ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo awˬ puˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ leh, yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw yawˇ mawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ mui caˇ tcuh ve paiˍ ve chaw mehˆ k'o loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ g'a htaˇ, laꞈ sheh chi leh ga piˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ laꞈ pehˉ maˇ pehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui laꞈ pehˉ taˇ pehˉ taˍ. Laꞈ pehˉ pehˉ taˍ k'o, laꞈ pehˉ pehˉ leh bawˬ zuhꞈ chehˇ k'o, maˇ maw maw k'o nawˬ geh lo meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˉ ve ka naˉ 24, 33, 34 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon laꞈ sheh taˇ pehˉ taˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon laꞈ sheh che piˇ-oˆ. Laꞈ sheh taˇ pehˉ taˍ. Nawˬ laꞈ sheh pehˉ k'o nawˬ ve laꞈ sheh chi che tawˆ e maˇ g'a. Shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh taˇ pehˉ taˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh taˇ pehˉ taˍ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ laꞈ sheh pehˉ a ve yoˬ. Awˬ pa teˇ k'o laꞈ sheh che hk'oˆ a leh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ lehˬ laꞈ sheh pehˉ leh nyi a leh venˇbaˆ taˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ pehˉ pehˉ leh venˇbaˆ taˍ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ pa hk'e le te che hk'oˆ leh haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, shu g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, shu laꞈ sheh hta leh chiˇ mvuh chehˇ htaˇ nawˬ laꞈ sheh taˇ pehˉ keu taˍ leh, shu geh teˇ geh ha lehˬ leh laꞈ sheh hta tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 18 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ moˍ lonˉ kuˬ ve Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ, Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ aˉ leh k'awꞈ la htaˇ, shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve hkawˇ, oˇ ve htaꞈ Sawˉluꞈ lehˬ laꞈ pehˉ pehˉ a ve hkawehˉ ve Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ca chi hpaˇ teˇ nyi k'o, ngaˬ aꞈ kehˉ awˬ meh vuiˬ leh ngaˬ ve jawˇmawˇ aˉ yaˇ yuˬ leh ngaˬ te luˬ la tuˬ ve chaw k'oˆ leh chi hk'e hkawehˉ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ k'ai ve, shu g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ hkawehˉ. Shu geh teˇ geh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh taˇ pehˉ taˍ k'oˆ ve. Yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve naˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha te ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14 hkawꞈ hk'aw k'oˆ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu maˇ shiˍ, shu maˇ mawˬ, shu maˇ yonˍ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ tuˬ shiˍ tuˬ yonˍ tuˬ g'aꞈ ca chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn nawˬ hk'a dehꞈ hto piˇ g'a ve maˍ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ beˆ maˍ piˇ tuˬ nawˬ maˇ shiˍ pawehˇ, maˇ mawˬ pawehˇ, maˇ caˉ daꞈ ve hk'e taˇ te chehˇ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh taˇ pehˉ taˍ. Hehꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ laꞈ sheh pehˉ a k'oˆ leh ngaˬ hui yuˬ maˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui tsuhˆ tiꞈ a ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ maˇ g'a. Nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ tsuhˆ tiꞈ leh yuˬ tiꞈ a k'o, hehꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ yuˬ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw, hehꞈ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi awˬ tsuhˆ tiꞈ a ve htaꞈ g'a hpehˇ baˬ tuˬ ve, taꞈ taw k'aw g'a yehˬ hk'oˆ tuˬ ve, hpaw taˍ ve nyi ma loˍ ve, hpaw taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ loˍ ve, hpaw taˍ ve caˬ ciˇ yehˬ loˍ ve, yehˬ miˉ htaꞈ hpaw a tuˬ loˍ ve, nyi ma hpaw a tuˬ loˍ ve, hoˉ a ve k'o teꞈ chiˉ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ kaꞈ hpaw leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ, chaw ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ shaˍ awˬ sheuˉ hpu ve naˆ ve nyi ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, hkanˍ yuˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ pa taw, maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh, shu loˍ ve, shu tuꞈ hkanˍ ve, shu hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ laꞈ pehˉ pehˉ nyi-a k'o lehˬ, teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ ve yehˬ hk'aw hk'a gaˬ luˬ ve sheˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ pehˉ pehˉ taˍ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Laꞈ sheh che leh loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, laꞈ pehˉ pehˉ leh nyi taˍ ve, laꞈ pehˉ pehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ te leh, shu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh che leh ga piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve laꞈ pehˉ maˇ pehˉ leh ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi shu awˬ pon g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, laꞈ pehˉ maˇ pehˉ taˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Laꞈ pehˉ maˇ pehˉ taˍ k'o, chaw ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh te chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ leh, awˬ, yawˇ hk'e hpehꞈ ve la, ngaˬ k'aꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ deˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma taˍ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ sheh che leh ga daꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-a veuˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la biˇ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui shaˉ naˆ kanˉ maˇ te ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ tcuh hk'aw k'ai ve, laˇ hk'aw k'ai ve, guˇ toˇ ve, lawˬ k'aˉ k'aˉ k'ai ve, nawˉ po teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh ngaˇ ca biˇ ve, shaˍ bawˆ-e ve htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ g'a te ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ ve hk'e le. Ti mi heh hk'aw k'ai leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ g'a jawꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi teˇ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ shiˉ kawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ gu g'a tuˬ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve Covid hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma shoꞈ shaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Shu loˍ ve shu haˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mvuh mawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh laꞈ pehˉ maˇ pehˉ taˍ leh, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ tcuhˉ daꞈ caˉ daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve hpehꞈ bawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˬ meh. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Dawˇ awˬ suhˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peu-eˬ sheˍ htaˇ, yehˬ awˬ naˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw awˬ laˇ g'awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ awˬ ceˇ te daꞈ. Nawˬ hui miˬguiˬ htaˇ, yehˬ awˬ naˆ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw, awˬ laꞈ g'awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, hpaˍ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ.